велень школатне выступасть. Минек велесь сакшнось тей, мон концерт ветинь минек велень. Те ульнесь 1972 иестэ. Ки рузыясь, ёвтаса рузокс. В 1972 году мон ловнынь стихотворение эрзякс и ветинь весе концертэнть эйсэ. Тесэ тыцясь ульнесь клубось, потому что велесэнть пек ламо народ ульнесь. Народось нейяк мазый, превей, но важодема, то есть роботыця, роботамо таркат арасть. Вот и секс шамить велетне. Кемтяно, что велявты икелень шка, зярдо велетне кармить пешксе эрзянь паро, мазый ломанде, конатне маштыть кортамо, морамо, кода тынь ине фольклорной группась Парынза, сон таго Березниковской райононть карми ванстомо. Районстонть ськамонзо карми морамо гала-концертсэ, фестивальсэ. Мон а молян. Монь содасамизь тосо чиниякан. Значит, мон эрзякс ансяк маштан кортамо ды сёрмадомо секс, и карман кортамо и ловномо эрзякс. Минек эрзянь келенек пек гайтев, мазый, кода и минсь эрзятне. Ванстодо эйсэнзэ, кортадо, максодо эйсэнзэ, чтоб кортаволь тынк нуцьканк, правнуканк. Вечкевикс кель, монь эрзянь кель, тон ойме менькс, тон паро мель, тонь эйсэ авань ловсонь тансть, эйсэ пингень трокс покштян кандсть. Ванстчить тонь вирень лисьмапрянь, Эркаень кель, Степан Эрзянь. Цёковонь морокс тон гайгат, жойнят прок кезэрень кайга. Эрямонь кис ливтимик монь, виеть Сурачирень тумонь, тынь эрзянь валт, цёковонь валт, Гайгеть иеть, пингеть свал, вечкевикс кель, тон тиринь кель, тон свал кепедят паро мель.